Siamai, fi yw Gruff seiclwr proffesiynol wyf syngod, a dwi yma yn ganol y mynyddodd Pyrenee a'r copa'r ddringfa y Howtacam. Dwi'n ffodus iawn i fod wedi bod yn gweithio ar leoliad efo S4C ers 2 flynedd nawr. Dwi wedi bod yn rhan o'r tîm sylwebu ers 9. A mae seiclo'n tyfu ac yn unman fwy nac yn Nghymru. Ond i rywun sydd yn newydd i'r camp, mae gallu bod yn gymleth iawn. Felly dwi yma i codi'r niwl trwy cyfres o fideos ar Caffi Gruff.